Yie mbuo aengx dorh guaax fun daaih taux naaiv daaih, naaiv jouh ndiev, mbatc mbiauh, mbiauh yangh, mbiauh siaam lo haic, mbiauh baa nzei lo haic. Naaiv heuc baa nzei. Janx-lauz gorngv naaic gaax heuc baa nzei naaic haaix nyungc. Wuov dauh doic gorngv, ຄົນລາວແຕ້ໆ ນີ້ບໍ່ຮູ້ຈັກບາເຊນີ້ ຕາຍລະ nor. Gorngv jienv haaix lorqc mienh nyei waac, janx nyei waac baa nzei naaic mv maaih lorqc. Mbuo heuc mbiauh nzei nor, mbuo heuc baa nzei nor. Gorngv jienv nziaauc heuc jienv naaiv. Ok, gan jienv daaih mangc gaax oc hnangv nor. Ih hnoi 7 hlaax saeng 3 loh. Janx baac biaav jienv nzangv, ninh mbatc mbiauz lorqc. Mangc gaax ninh biaav jienv daaih naaiv loh. Daaih mangc gaax yie mbuo mbatc duqv mbiauz fai ninh mbatc duqv nyei dorh mbiauz daaih bun yie mbuo mv baac lorqc. Cuotv naaiv ok. Cuotv naaiv yie tengx ninh duqv yie lorqc. Yie dorn yie mv hlo wuov faix nyei. Maaih dauh jiex ndaangc deix mi'aqv. Nzueic gauh lauh mv deix naaiv nyanc kuv gau. Baac mv noic duqv nyanc oc, naaiv deic-bung. Maiv haih buonv nunc deix njaih naaic. Njaih maa ni dorh jienv njaih dorn ni. Njaih maa mingh ndaangc, njaih dorn nqa'haav wuov. O, i dauh niaa, njaih dorn naaic i dauh niaa, o dauh domh njaih oc, o dauh mv baac, dauh baac hlo nyei, dauh njaih dorn, i dauh njaih hlo. I dauh njaih dorn niaa naaic, hlo niaa, naaiv njaih njiec dorn i dauh lorqc. Naaiv deic-bung za'gengh haiz mienh gorngv nyei, njiec dorn i dauh buo dauh nor njiec. Baac maiv haiz jiex lorqc, mv buatc jiex lorqc. Naaiv buatc i dauh naaiv njaih dorn, dauh njaih maa, buatc hnangv nyei lorqc. Nyanc jienv mbiauz loh. Mbiauz nyanc jienv nor ninh gorngv. Aav? Yiem nyei lorqc ni. Bouh hlang deix. Taux loh ni. O, ปลาดุก duqv muov ร่ม maah dauh naaic. Ok, hlang deix. Meih tengx ninh maah. Duqv dauh mbiauz ปลาดุก daaih loh. Mbiauz siaam. Zeiz nyei oc, zien loh, i dauh njaih dorn, yietc dauh njaih maa yiem gu'nguaaic wuov. I dauh njaih dorn, i dauh njaih dorn mbaih jienv wuov. O, zien haic aqv. Mv gaax i dauh njaih dorn mangc gaax naaiv. Zungv hlo loh mangc gaax naaiv. Fih lomh gau mangc gaax naaiv. Ninh maa faaux jienv maengx mi'aqv, mv buatc mi'aqv. Zien lorqc, dauh njiec i dauh dorn lorqc. Hui, nyanc jienv loh. Naaiv mangc gaax, mangc gaax, Evan mbiauz nyanc jienv ninh mangc gaax naaic. Siou jienv daaih loh ninh mangc gaax daaih duqv haaix nyungc mbiauz hlo gau. Wuov haiv aengx njiec zuqc dauh daaih loh, daaih aengx njiec naaic mingh loh naaiv. Dorh jangv deix. Buo dorn maah, maaih dauh mv buatc mi'aqv, jiex haiz maiv bei. Gaengh buatc njiec naaic yie haiz maiv bei. Mv deix ganh deix yaac mv bei. Mv buatc dauh ni. Naaiv buo dorn-maac zuov yiem naaic, mv baac gorngv jauv dauh mv buatc, ninh zanc buatc cuotv naaic daaih. Lo deix lo ninh dorn mv baac i dauh.